Chúng điệp xúa,ខ្ញុំឈ្មោះសំអាត សូមស្វាគមន៍មកកាន់ថ្នាក់ Speak English with សំអាត ថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តមេរៀនរបស់យើង មុននឹងបន្តមេរៀន ខ្ញុំនឹងរំលឹកមេរៀនជាមុនសិន អញ្ចឹងយើងមើលនៅលើក្តារខៀននេះ A E I O U វាគឺជាស្រៈ ហើយអក្សរ Y នេះ វាជាព្យញ្ជនៈផងជាស្រៈផង អញ្ចឹងខ្ញុំក៏ទៅសេវាចូលក្នុងនេះដែរ អញ្ចឹងស្រៈមានស្រៈធំៗមាន 5 A E I O U A make sound A សំលេង A B B C K D D E sorry E right here E F L F G G H I E J J K K K និង C សំលេងដូចគ្នា L L M N O P P Q Q R S T T U R V W W X Y Z Z ចឹងដើម្បីអានពាក្យនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសបានគឺយើងត្រូវតែដឹងសំឡេងអក្សរទាំង26នេះចឹងយើងនឹងរំលឹកមេរៀនពីម្សិលមិញយើងបានរៀនអំពី What is this? Van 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 What's this? Mat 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 pen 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 jam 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 man man hat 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 bat bat b at bat b at bat fat fat at fat fat fan fan and fan fan ram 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 ham ham jam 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 can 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 ចឹងយើងចាប់ដើមមេរៀនថ្មីរបស់យើងមានមេរៀនថ្មីទេមេរៀនតពីម្សិលមិញ Unit 3 Short vowel A Unit 3 Short vowel A Side words Side words ចឹងពាក្យ T H E យើងអានថា the
The as has is sees n on on is chẳng cuốn cuốn an từng ở kia the her as has is sees on is chẳng việc đựng ní cứ dừng ở pre tế pre ập tranh tế việc has ភាសាខ្មែរមានន័យថាមាន sees មានន័យថាឃើញ on មានន័យថានៅលើ is គឺឬក៏ជាអញ្ចឹងយើងមកមើលរូបខាងនេះ Where is the cat Where is the cat តើឆ្មានៅឯណា So the cat is on the fan the cat is on the fan ចឹងយើងទៅសេ the អក្សរដែលដំបូងគេគឺត្រូវទៅសេជាមួយអក្សរធំ the cat c a t p k cat is the cat is on the cat is on the fan. How do we spell fan? F. The cat is on the fan. Cô xông xì một lượt này nhé. Fan. Rồi những anh từng ọc nhé. The cat is on the fan. The cat is on the fan. The cat is on the fan. What does the cat have? What does the cat have? The cat has a bat. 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 This is the cat. He has a bat. And where is the hat? Where is the hat? The hat. The hat is on the hat is on the cat. Cat. Ta ăn từng ở kia một đoạn tiếp. The hat is on the cat. The hat is on the cat. The marker is on my head. It's on my head. Chúng dừng mớ number 4 right here. What do you see? What do you see? A man is on the mat. Okay. This is the man. And the man is on the mat. The man is on the mat.
Number 5. Okay, sorry, I would like to erase this. Okay, number 5. What does the man have? What does the man have? The man has. The man has a hat. The man has a hat. Okay. ល្អមែនទេតែកូនអាចអានបានប្រមាណភាគរយដែរបើសិនជាកូនស្គាល់សំឡេងរបស់ A E I O U ហើយនឹងព្យញ្ជនៈទាំង21ហើយគឺកូននឹងអានបានយ៉ាងងាយស្រួលអញ្ចឹងយើងអានសាថ្មីម្ដងទៀត Sight words Sight words the has sees on and is តោះយើងអានប្រយោគទាំងអស់គ្នា The cat the cat is on the fan the cat is on the fan អូខេល្អមែនទេអញ្ចឹង number 2 the cat has a bat. The cat has a bat. 3. The hat is on the cat. The hat is on the cat. And then number 4. The man is on the mat. The man is on the mat. This is the mat. The man has a hat. The man has a hat. The man has a hat. អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូសង្ឃឹមថាកូនៗនឹងអាចអានបានយ៉ាងងាយស្រួលសូមកូនកុំភ្លេចជួយ Subscribe ជូនអ្នកគ្រូផងអរគុណច្រើនជម្រាបលា